Betulkah Putri Balqis ibunya dari bangsa jin? Semua kita tahu kerajaan Sabak di negeri Yaman sezaman dengan zaman Nabi Sulaiman diperintah oleh seorang wanita yaitu Ratu Balqis. Ratu Balqis ini dikatakan bapaknya manusia tapi ibunya dari bangsa jin. Yang bernama Balqamah binti Saisan. Mohon pencerahan Pak Ustaz. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ustaz tidak pernah tahu adanya kisah ini. Itu dulu Ustaz perlu beritahu. Tapi berdasarkan Al-Quranul Karim, surat Ar-Rum, apa kata Allah pada ayat yang ke-30? Apa Allah Subhanahu wa taala sebut di dalam ayat yang ke-30 dari surat Rum? Ustaz cari sebentar, maaf. Allah Subhanahu wa taala berfirman tentang perkahwinan. Maaf, Ustaz maksudkan ayat 21. Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Kita juga boleh lihat pada ayat 3 surat An-Nisa. Ayat 3 dari surat An-Nisa. Apa kata Allah? Ini secara umum, biar lengkap jawaban kita. Maaf, yang Ustaz maksudkan ayat 1. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayuhan nas, hai sekalian manusia, ittaqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan katsiran wa nisaa. Ayat 1 surat An-Nisa. Hai sekalian manusia, bertakwalah kamu kepada Tuhan kamu yang telah menjadikan kamu berasal dari seorang laki-laki, min nafsin wahidah, dari jiwa yang satu, maksudnya Adam. Wa khalaqa minha zawjaha, lalu Adam
dijadikan oleh Allah pasangannya. Allah cipta pula selain Adam, yaitu pasangan Adam, yaitu Siti Hawa. Wa bassa minhuma rijalan katsiran wa nisaa. Hasil perkahwinan Adam dan Hawa, maka muncullah laki-laki dan wanita yang ramai. Rijalan katsiran wa nisaa. Okey. Sekarang kita berpindah kepada surat Ar-Rum ayat yang ke-21. Surat Ar-Rum ayat yang ke-21. Okey? Apa kata Allah? Coba dengar baik-baik. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Dan di antara tanda-tanda kebesaran Allah ialah Allah telah mencipta untuk kamu isteri atau pasangan dari jenis kamu sendiri. Dari jenis kamu sendiri. Di antara tanda-tanda kebesaran Allah, Allah cipta kita punya couple dari jenis kita sendiri, yaitu jenis manusia. Ini kata ulama tafsir memberi isyarat. Manusia tidak boleh kahwin selain dari jenis manusia juga. Tak kira apa suku bangsanya, tak kisah. Tapi jenisnya mesti insan. Jangan kahwin dengan binatang. Termasuk jangan kahwin dengan jin. Yang dipanggil dengan orang bunian ke, hantu ke, jin Islam ke, tak ada. Ini statement daripada Allah. Di antara tanda-tanda kebesaran ilahi, Allah telah mencipta pasangan kamu dari jenis kamu sendiri, yaitu dari jenis manusia. Itu sebabnya manusia tidak boleh kahwin dengan makhluk-makhluk lain. Apalagi mendakwa kahwin dengan malaikat lah, kahwin dengan binatang lah, kahwin dengan jin. Ringkasnya Ustaz nak beritahu. Kisah tersebut bercanggah dengan kebijaksanaan Allah. Allah dah tetapkan manusia kalau kahwin mesti dengan jenis manusia juga. Oleh sebab itu kata ulama tafsir, jika seorang wanita hamil, padahal dia tidak kahwin, tiba-tiba hamil, orang akan mempertanyakan, masyarakat akan mempertanyakan, termasuk ustaz-ustaz, tuan mufti, tuan qadi, hakim mahkamah syariah, mengapa kamu hamil? Boleh tak seorang wanita menjawab, suami saya orang bunian, suami saya jin, mereka makhluk gaib tak nampak. Boleh tak mereka buat alasan itu? Andai kata pasangan kita boleh dari kalangan masyarakat jin. Banyaklah orang akhirnya berzina. Bila ditanya, oh suami saya jin, memang tak nampak. Cukuplah itu jawaban Ustaz untuk menafikan pandangan tersebut. Tentang kisah Ratu Balqis, ibunya yang bernama itu dari kalangan jin, pasti. Ustaz tidak ada masa sebab pertanyaan ini datang secara mendadak. Ustaz tak sempat cari tentang kisah tersebut. Beri Ustaz sedikit masa untuk memastikan hal tersebut. Yang kedua, Pak Ustaz,
Pak Ustaz, kalau kalimat tauhid la ilaha illallah ada dua rukun, nafi dan isbat. Kalimat tauhid la ilaha illallah ada 7 syarat. Ilmu, mahabbah, taat, al-inqiyad dan lain-lain. Ada tak dua kalimat syahadat perkara-perkara yang boleh membatalkannya? Ustaz ulang. Agar sempurna dua kalimat syahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah, dia perlu memenuhi rukunnya, dia perlu juga memenuhi syarat-syaratnya. Seperti salat, ada rukun. Salat ada syarat sah. Dan salat juga ada beberapa perkara yang boleh membatalkannya. Demikian juga puasa, haji, umrah. Nah, yang timbul pertanyaan, Ustaz selalu sebut, kalimat tauhid la ilaha illallah ada 2 rukun, ada 7 syarat. Timbul pertanyaan, apakah 2 kalimat syahadat itu juga ada perkara yang boleh membatalkannya? Jawabnya ada. Ustaz ada sebut pada penghujung hakikat 2 kalimat syahadat, perkara-perkara yang boleh membatalkan 2 kalimat syahadat. Banyak, paling kurang 10. Sila baca buku tersebut. Hakikat 2 kalimah syahadat. Itu sebabnya apabila kita mula mempertikaikan Al-Quranul Karim, itu di antaranya 2 kalimah syahadat kita, terutama asyhadu an la ilaha illallah, boleh rosak sebab Al-Quran itu kalamullah. Itu sebabnya mengapa kita perlu belajar tafsir Al-Quran. Hormat kandungan Quran benar belaka sebab dia kalamullah. Berapa banyak dalam masyarakat kita orang yang mempertikaikan hukum hakam yang ada dalam Quran. Berapa banyak orang-orang yang mempertikaikan hadis Nabi walaupun itu sahih. Berapa banyak orang yang menghina Nabi, menghina isteri-isteri Nabi dan para sahabat. Semua benda-benda itu boleh merosakkan 2 kalimah syahadat. Walaupun kita tak katakan mereka itu langsung kafir, paling kurang 2 kalimah syahadat mereka itu sudah mula rosak. Itu sebabnya mengapa 2 kalimah syahadat rukunnya ada 3. Pertama, ucap dengan lidah. Yang kedua, benarkan dengan hati. Hanya Allah yang wajib disembah. Nabi Muhammad adalah Rasul yang terakhir. Tidak ada Rasul setelah baginda. Ucap, benarkan dalam hati, tanpa ragu. Dan rukun yang ketiga, laksanakan suruhan Allah, suruhan Rasul dalam hidup kita. Jauhi larangan Allah, jauhi larangan Rasul dalam hidup kita. Boleh rosak tak 2 kalimah syahadat? Bila hanya mengucap dengan lidah, meyakini dalam hati, tapi suruhan-suruhan Allah, suruhan-suruhan Rasul tidak dibuat. Larangan Allah, larangan Rasul tidak dijauhi. Mereka dipanggil lebih layak dengan mukmin atau munafik. Munafik, cakap tak serupa bikin. Semua itu termasuk perkara-perkara yang boleh merosakkan akidah. Merosak 2 kalimah syahadat.
Itu sebabnya Ustaz masih ingat lagi fatwa Allah yarham Dr. Harusani, Mufti Perak kalau tak salah. Kata beliau, orang yang ingkar terhadap hadis Nabi, hukumnya murtad. Itu pandangan beliau. Ustaz setuju. Sebab hadis itu ucapan Nabi, perbuatan Nabi, dan takrir Nabi. Lalu kita pertikaikan. Rosak dua kalimat syahadatnya. Yang ketiga, Ustaz, bolehkah non-Muslim makan daging akikah? Hadirin dan hadirat, Ustaz pernah tanya perkara ini kepada seorang alim, seorang ulama. Beliau hanya jawab, akikah iaitu sembelihan sempena kelahiran baby, anak ke cucu, lalu kita potong kambing, ajak orang makan bersama. Di antara yang makan itu daging akikah adalah non-Muslim, orang kafir. Bolehkah orang kafir makan daging akikah? Jawab ulama tersebut, tidak ada larangan dari Nabi. Orang kafir tidak boleh makan daging akikah. Tidak ada larangan, maknanya boleh. Tidak salah. Dan Ustaz cenderung pada pendapat itu. Hukumnya boleh. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Pertanyaan yang keempat, Pak Ustaz. Mak saya tanya, boleh tak orang yang berpuasa puasa Nabi Daud, tapi mereka juga puasa Senin, Kamis, dan puasa hari-hari putih 13, 14, 15 setiap bulan Hijrah. Hadirin dan hadirat, Ustaz bawa sedikit cerita. Pada suatu hari, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maaf, sebentar Ustaz ingatkan balik. Allahumma salli ala Muhammad. Seorang sahabat pernah mendatangi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, menantu saya yang bernama Abdullah bin Amru ibn al-As, itu menantu saya. Istrinya itu anak saya. Anak saya menceritakan kepada saya bahawa suaminya, Abdullah bin Amru ibn al-As, setiap malam, semalam-malaman qiyamul lail, tidak lagi bersama dengan istrinya, anak saya. Anak saya mengadu, bertanya, setiap siang berpuasa,
tak pernah makan bersama keluarga, makan siang. Bagaimana ya Rasulullah? Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suruh si bapa itu beritahu kepada Abdullah bin Amru bin As untuk datang menghadap baginda. Lalu baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam tak berapa lama kemudian datanglah Abdullah bin Amru ibn al-As. Tanpa menyebut siapa yang mengadu, kata Nabi, aku difahamkan bahwa kamu setiap malam qiyamul lail sudah tidak lagi bersama keluarga. Abdullah bin Amru ibnul As berterus terang, memang betul ya Rasulullah. Sebab saya lebih mengharap ganjaran di akhirat nanti. Aku juga difahamkan saban siang kamu berpuasa. Tidak lagi makan bersama keluarga. Memang betul ya Rasulullah, sebab yang saya harap makanan yang lezat cita rasanya di dalam syurga. Lalu apa kata Nabi? Wahai Abdullah bin Amr bin al-As, mula sekarang kamu jangan berpuasa. Jangan berpuasa sunat dalam sebulan, kecuali 3 hari saja. Mungkin itu mengisyaratkan puasa hari-hari putih. Abdullah bin Amru bin As bertanya lagi, ya Rasulullah, saya mampu lebih dari itu. Bukan hanya 3 hari. Jawab Nabi, kalau mampu lebih dari itu, puasalah Senin Kamis. Puasalah Senin Kamis, Senin Kamis, Senin Kamis. Setiap bulan. Abdullah bin Amr bin al-As tanya lagi, tapi saya mampu lebih daripada itu ya Rasulullah. Jawab Nabi, kalau engkau mampu juga puasa selain Senin Kamis, maka puasalah puasa Nabi Daud, yaitu sehari puasa, sehari tidak. Sehari puasa, sehari tidak. Setelah mendengar itu, Abdullah bin Amru ibn al-As tanya lagi, tapi saya mampu lebih dari itu ya Rasulullah. Maksudnya tiap hari. Kalau puasa Nabi Daud itu selang-selang hari. Abdullah bin Amru ibn al-As jawab, saya mampu lebih daripada itu ya Rasulullah. Coba dengar jawaban Nabi. La fadla min hadha. Tidak ada puasa yang lebih afdal dari puasa Nabi Daud. Tidak ada puasa yang lebih afdal dari puasa itu atau puasa ini merujuk pada puasa Nabi Daud selang hari. Sehari puasa, sehari tidak. Sehari puasa, sehari tidak. Kemudian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memberi kuncinya. Apa dia kunci? Ya Abdullah, inna lillahi alaika haqqa. Betul, Allah ada hak yang mesti kau tunaikan, yaitu beribadat kepadanya. Wali jasadika alaika haq. Terhadap dirimu juga ada hak yang mesti kau tunaikan. Bila ngantuk, tidur. Bila lapar, makan. Bila letih, rehat. Itu maknanya hak diri.
wa li ahlika 'alaika haqqan. Kau juga ada ahli keluarga yang wajib kau tunaikan. Mereka juga ada hak yang wajib kau tunaikan. Gauli dia. Bermesra dengannya. Hibur dia. Anak-anakmu ajak makan. Hadirin dan hadirat. Ini kisah antara Nabi dengan Abdullah bin Amru ibn al-As. Bukan Abdullah Yasin. Sahabat. Begitu panduan dari Nabi. Itu sebabnya dalam buku yang Ustaz pernah baca, Mabadi'ul Islam, oleh ulama terkenal dari Pakistan, Maulana Al-Maududi. Beliau mengulas hadis itu dengan menyebut kesempurnaan seseorang di sisi Allah sangat tergantung sampai di mana kewajiban yang dia dapat tunaikan kepada semua pihak. Pada semua pihak, kewajiban Allah dia tunaikan ibadat. Terhadap tetangga dia tunaikan. Terhadap masyarakat dia tunaikan. Terhadap negara dia tunaikan. Terhadap diri dia tunaikan. Ustaz pegang prinsip ini. Jadi kesempurnaan seseorang itu bukan kerjanya salat saja sepanjang hari. Walaupun salat itu bagus. Tapi dengan salat sepanjang malam, hak isteri tidak ditunaikan. Tidak makan setiap siang, hak anak-anak diabaikan. Tidak bermesra-mesra dengan ahli keluarga. Itu bukan orang yang baik. Bukan orang yang baik. Orang yang baik, orang yang tunaikan semua hak yang dia wajib tunaikan. Termasuk ahli keluarga, termasuk dirinya sendiri. Mungkin ini tidak jadi pertanyaan. Cuma Ustaz tidak jelaskan kelebihan puasa Nabi Daud. Pertanyaannya, boleh tak Ustaz? Selain puasa Nabi Daud, taruhlah umpamanya puasa Nabi Daud itu selang-selang hari. Kemudian muncul pula hari berikutnya, hari Isnin. Atau puasa Nabi Daud hari itu bertepatan hari Isnin atau hari Khamis. Itu tak ada masalah. Kalau kita memang biasa buat puasa Senin dan Khamis, selain puasa Nabi Daud kita juga dapat puasa Senin dan puasa Khamis. Begitu juga apabila bertepatan dengan hari-hari putih, sama ada bertepatan hari itu Senin atau Khamis, atau puasa hari terakhir umpamanya hari putih sudah berakhir. Umpamanya hari Ahad berakhirnya hari-hari putih. Jumat, Sabtu, Ahad. Kan sepatutnya esoknya tak puasa. Tapi kebetulan esoknya itu hari Isnin. Kita mau puasa hari Senin juga, Pak Ustaz. Boleh tak? Jawabnya boleh. Boleh. Dan itu bukan amalan yang berterus-terusan.
Yang mustahak kita buat puasa. Nabi Daud selang-selang hari dan terkadang-kadang kita berpuasa berturut-turut 2 hari disebabkan kena pada hari berikutnya itu adalah hari Isnin. Insya-Allah boleh. Itu bukan bermakna kita puasa tiap hari. Itu sebabnya orang yang mendakwa sebelum Ramadan yang kita puasa penuh, kita juga patut puasa Syakban sepenuhnya, Rajab sepenuhnya, jadi 3 bulan berturut-turut. Ini fadilatnya. Itu bukan datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, sebab Nabi pernah melarang puasa setiap hari. Wallahu a'lam. Begitu pandangan Ustaz. Nah, yang terakhir, Pak Ustaz, yang kelima. Apa itu penyakit ain, Pak Ustaz? Apa kaitannya dengan qarin? Betulkah seseorang boleh mengatakan bahwasanya ini aniaya si fulan yang menyebabkan orang itu jadi sakit atau berubah perangainya? Bagaimana orang itu tahu dari mana datangnya penyakit lain itu? Penyakit ain itu? Tolong beri pencerahan, Pak Uday. Hadirin dan hadirat, inilah yang Ustaz akan pergi habis kuliah ini ke Sungai Buloh untuk final buku terbaru Ustaz. Salah satu daripadanya penyakit ain dan cara merawatnya. Sudah selesai dah, cuma final akan dicetak saja. Semua pembetulan sudah dibuat. Yes. Menjelang buku itu dibaca dengan lengkap dan sempurna, Ustaz tidak jawab secara ringkas. Penyakit ain memang wujud. Ain maknanya mata. Seseorang boleh menggelupo, boleh sakit bila dipandang oleh seseorang. Sama ada pandangan kebencian atau pandangan terpesona. Hadisnya sahih. Ada riwayat Imam Muslim, ada riwayat Imam Malik. Seorang sahabat yang bernama Sahil bin Hunayf. Sahil bin Hunayf. Ketika dia mandi di luar rumahnya, dia mandi di luar rumahnya, langsung jatuh pingsan. Lalu dibawa kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sahil bin Hunayf. Nabi tanya, siapa di antara kamu yang tahu? Ada tak orang yang melihat ketika dia mandi? Ada yang menjawab, ada ya Rasulullah, si fulan. Ketika Sahil mandi, dia lalu sahabat ini. Kata Nabi, panggil dia sekarang. Ringkasnya begitu sahabat tersebut menghadap Nabi, Nabi tanya, apa yang kamu lakukan terhadap Sahil sampai dia pingsan? Sahabat menjawab, saya lalu di satu kawasan, lalu terlihatlah Sahil sedang mandi. Saya begitu terpesona dengan cantiknya kulitnya. Tak pernah saya tengok ada orang yang punya kulit secantik itu. Itu saja ya Rasulullah. Saya memandang dia sedang mandi dan saya tertarik dengan
cantiknya kulitnya. Itulah yang menjadi penyebab mengapa dia pingsan. Gara-gara matamu. Ini yang dipanggil dengan penyakit ain. Itu sebabnya apabila kita bawa anak ke cucu yang comel-comel, keluar rumah, pergi ke rumah teman, lalu teman kita pula tanpa menyebut apa-apa hanya mengkagumi, cantiknya cucumu, comelnya cucumu. Biasanya cucu kita itu balik demam, panas badan. Itu akibat dari pandangan mata. Ini namanya penyakit ain. Kata Nabi, al-ainu haq. Penyakit ain itu betul dan benar adanya. Kemudian penyakit ain ini bila dikaitkan dengan qarin, ada kaitannya. Sebab ain ada dua jenis, ada ain jinni, ada ain insi. Ain jinni iaitu pandangan jin pun boleh membuat kita jadi menggelupuk, sakit. Yang kedua, ain insi iaitu pandangan seseorang. Sama ada pandangan terpesona atau pandangannya itu pandangan hasad dengki, semuanya boleh membawa. Dan ada caranya untuk merawat. Ustaz kira Ustaz tidak perlu sebut semuanya di sini, terlalu panjang. Ustaz pun perlu pergi. Silakan baca buku tersebut. Nanti kalau perlu, kita jadikan buku tersebut salah satu daripada subjek yang akan kita bedah. Insya Allah. Insya Allah. Mohon maaf